swear. When you comot enter abroad, when you comot enter Libya, who dey take care of your brother? Who dey take care of your junior ones? Na only Abiese don comot there. Hey, my people, this Sarah and Vera family matter is more than wetin we dey see for social media. Break down in tears, dey explain wetin all this their sister do her when dem dey Africa. She explain a lot how their sister take abandon them for Africa before God come do am, she come enter abroad. She talk a lot of things for this very video. For Vera to cry for live video, that means to say, ah, things dey under o. Make una help me subscribe to react to Aproko Matters for more. As una do so, na God go bless una. You made Ogo Gbeji we hour. Ask your brother when they arrested him in Adenya police station in GRA. In GRA. That police station, nobody no know am for Benin. They are very wicked. But when I get there, when I enter there with my shape, with my sit back, the man fear. Ask am food wey I come dey give your brother eat. Lucky you are still alive to testify. They say why me dey carry better food come dey give am. Say me dey spoil. Now I tell am say it's my money. Now I tell the woman, don't tell me that. Na you buy the food. Give am make e eat. And I let the woman know say if anything happen to my brother, you will not take it. I will not take it lightly with two people. Police station wey dem no dey gree make you buy medicine for person. I go outside go buy medicine for my brother when e no dey sound for inside police station. Ask am, e dey alive. At morning and night, I dey stress, dey enter bike, dey book taxi, dey go dey see am before I finally release him. Wa gbe o, you know the stress I pass through. Where were you? You run, you run. You don run follow man that time. You dey Libya dey do ashawo with this useless Igbo man. Before you comot for Nigeria, when 419 play me, collect my 17,000. When I collect 45,000 back for 419 hands. Am I lying? The money wey I spend, I give. No be una spend the money give. But then una no remember say I get pikin. I go dey talk story. Then you were already in my house. I use the money. That time they say this appearance, say when they curse the hair, so in one cross, me no go die for river. I go do sacrifice for am. You see why everything una dey do, you no go fit reach me. And everything una dey talk, say if I lie, may God pay me back with evil. But if I no lie, I will be the head, not the tail in this family. I have stand as a mother, struggle, because I'm a very strong woman. Then they no tell me say I get pikin, no. No, they no tell me say I get pikin. I use my money do sacrifice, give her BS. Make she for fit cross with your baby to Morocco, to Spain. I do that sacrifice. I fit do sacrifice for your brother wey dem say make e beware, say dem go kpai am with gun. I no understand, no be me give you money. All the things, all the rubber go, everything, no be me give you money wey you take go do am. I no understand. Did I selfish because I get children? I say no, who wan die, make e die. Because una know say who shit go forget, who pack am no go forget. When I hear am, I was so shocked. I said no, make this thing no go happen. Because then Benin was very hot. I quickly give you the money to go do the sacrifice. Na here Bosi do the sacrifice to make sure to keep only son wey my mama get before he die. That's what no happen to am. Even when you comot enter Libya, ask your brother, I was still taking care of him. Your last born, I was still taking care of him, taking care of her. Who do you leave your last born for? Is it not me? Una last born come dey curse me today. When you comot, leave your junior ones. No be me you leave your last born for. But then una no remember say I get pikin. No be me you leave your last born for. I know the stress, I stress. For our last born when he wan born the pikin. I dey feed am, I dey clothe am, na my house e dey stay. Allah. But then I no remember say I get pikin. Share this video. Una no remember say I get pikin. Una no remember say I get pikin. I carry una matter, I carry am put for head. The way me take struggle for my junior ones. Kate, you no do one each. Useless elder sister. You no do like this for your family, for your sister. The time when Sarah dey pay house rent for you flat. If your junior one do something because of man, you go carry mop take dey beat her parents say, "I no say." The day when I hear, I shed tears. I say, why go use mop take dey beat my junior ones? Till you really do it to my face the day when I come visit una. Now I hold the mop for your hand and say, you no go try am. No, no try and beat them with mop. So then you injure Osagwe with wood mop. Me I come dey remember you, your evil. Since when our mama take die, me I come dey remember you, your evil. When you start dey punish my junior ones because of brick, when you dey Nigeria, before you go travel, when you come stay my house comot, you better say you forget. You better say you forget. When you any small thing, you go dey beat them with mop. You go dey beat them with mop. When I come be the house, if you try me, me and you go get problem. Me and you go get problem. Because our mama die leave those children. You no fit give them. Me and you no quarrel. You don forget. I suffer for my mama children. Today, I carry una for heart. If I lie, swear. God is your children, then swear. When you comot enter abroad, when you comot enter Libya, who dey take care of your brother? Who dey take care of your junior ones? Na only Abiese don comot there. Osagwe and Lucky, our only son wey we get for family. Ask her, she still dey alive. Because of her go dey sell food. I hawk food. I sell food. Ask her. If you go, sister, I need money, I go give her. Lucky for life for your head. 'Cause you pikin dey swear o. When una come forget all good wey I do for una, una come gang up dey beat me. When una come gang up agbede, when Kate leave you, who you dey stay with? Shey you dey come my house? When you don come my house, I come pursue you. You don come my house, I come pursue you, say go, go, sasa. You wan eat, I go give you food. I go cook fried rice wey I dey sell. I go, you eat, you wan comot, I pack give you. Man, sister, I need transport, I go give you. I stand as a mother. Then una no remember say I get pikin. I carry all of una responsibility. I carry all the responsibility. When I tell Nigeria, if I allow, man, I come swear, man, I come use my children take swear. Thank God all of us don get pikin. When you leave for our last born, this useless little sister wey know only her own. Na me take care of our last born. God bear me witness. When she wan born, I almost depressed because the baby was too big. I feel her pain. When she born, elder sister, where were you? When my last born born, elder sister, where were you? You were with your husband. Me, I was midnight, I no sleep. I no know when I take run enter inside bush dey cry. Make my sister fit deliver successfully. I dey cry. I call my mama. I say, "Mama, because na something happen to our last born." Then you dey with your man, you dey fuck, you dey eat. I felt too stressed. I say, "Mama, no put me for shame o. No put me for," I dey run up and down. Even the mama say, "No go kill yourself. Hey, ya gbegbe ah. Relax, she go born." The husband run enter inside cassava farm. Me dey run dey go here, the man dey run dey go there. They say na God na him go save am. If you go fit be alive, say, "Agwe, if Jennifer lie for your head, come swear put. Were you there? Did you experience anything? When your last born, when you come dey talk today, my last born, my last born. When she want to give birth to her first child, did you know what I went through? Did you know the stress I went through? Ask the man, he go tell you. Ask the husband, he go. Na wetin make the man, he no dey here before I comot for Nigeria, he dey respect me. Our last born man dey respect me. Okay, that sister wey dey yeye. I suffered. If I lie, na so dey shine so. Make he ask me. Finally, she come finally born. This girl, e don weak. I begin dey run. Milk. This one, e teeth come close. Woman wey new born, her teeth come close. I say, "Jesus, Jesus, Jesus." I no come know where I put am momo again. He don fit born. Him mama wan come enemy, wan come die. I was running mad. Na say na my own pikin. What? Who is ever nowhere? Finally, finally, her body come dey come down. We dey talk, you no dey hear. Sagwe, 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 sagwe. When Yebo come, Yebo say, "If na so, come outside." I come outside. Oh God, I dey shout like malu. Ya go be malu, ya go. Salobua, salobua. Ije me no dey vie vie. Ije me no dey vie vie. If I lie. How many of una take them when they pass through distress? Una tell me. Una say I no get wetin I do. I be useless person. Tell me. What? Wetin me do for them? You do half. You motherfucker. Only your pikin own now you know. And they tell me come use how many years stay born. Wicked heart. After that, I don still start to dey take care of her momo. Dey take care of her momo. Na me press your sister belle, una last born. Na me press, so tey inside body come, e come come outside. Inside kpekus because the baby was too big. E tear e body by force. I got to dey use this my hand take dey arrange am like say I don first do nose. Ask am for inside bedroom, na me dey baff am. Eket no go gbu eh. For inside bedroom, na me dey baff am. Na me dey press belle. I come dey press the body. Wa leri wiwa. Wa tuwu. After I don suffer, I don suffer. Na me wan come carry the put for take dey worry me. No me talk well. Na make my mama no let any evil una plan against me work. I no stress, I stress for them. Wa tuwu. If I born lawe gbe. If lucky get problem for another place that time, e get problem for upper. Na my place e dey run dey come. Sister, sister, you dey house? You drop key? Go run come outside, come stay. Come hide. Wa gbe o, wa gbe omo gbe igo. Wetin you don fit do for the family? Tell me. Abi Osagwe no get belle when you come, when you go Libya, come back, when you go again? You forget say you carry that your first pikin belle come Nigeria. As you wan born again, now you carry belle enter desert again, enter Libya. Stupid idiot. You wey be motherfucker. You wey know only your own. You still dey talk. Ugwebe gua. Wa gbe o. Wa gbe omo gbe iwo. All the suffer wey me suffer for them, which one you fit do? I no suffer when I suffer. When you enter, when this your brother, when something be wan happen to am, I no try. No be you and Osagwe come dey stay my house. Three of us come dey stay one room, room wey I be rent for myself. Wa gbe o. I no matter, no matter how my life take concern you. Ask Osagwe story wey I talk so if na lie. After she still born the pikin finish, I dey work for Sizzlers. I go comot go greet them. Ask am, so if I dey go buy Golden Morn, I go buy baby food, go give the pikin. Ask her. Tell her make her swear for lie. Make her use the wetin they call the wisdom. Make her use wisdom help this one. Sometimes they no go get money. I go take fast food for Sizzlers for Ring Road. I say, okay, I go close around 2 o'clock. Make your husband come meet me. I go enter bank. I go give our last born husband money because of my sister. Because they don't have. If last born reach my house, Bournvita, food, bucket, everything, ask am. When he take pack go your husband house, many of my property, plate, everything I carry go. Ask her whether I beat her one day. I go buy thing, buy everything, buy total, that was everything. If you go, go pack am. If I open, because I give am one key. If I enter house, inside my house go empty. I go no see those things enter house. Sometimes I go keep money, I no go no say e go come. E go take am. Ask am whether me beat am one day. Ask una last born whether me carry hand beat am one day. Say, why did you take this thing I give you? No too. But as they grow reach out, you dey use mop take dey beat them. Tell them make they come swear. Tell us I go make come swear. Whether since when you leave am for me comot, whether I knack am one day, whether me beat am one day, say, why you touch my thing? If you enter my phone, you enter, I no see the thing, I no see the dog come. Sometimes you go come bucket, many things when I get go pass. Osa go, me say, no, we on here, na, I don't think pack am. E don finish. Asa, if you see this video, have I ever cursed am one day? No. What? Now you see the talk. Who were they going? You no stress when I stress for them. I go give her money. Sometimes I go go work the next morning. Afternoon duty, I go close for afternoon duty. I go comot, dey go, dey find, dey go igbi your hole. You dey kolo. Because of who? I wan go see your mama, I wan go see them. So they go come and say, sister, I don tell when you come, oh, I beg, come see us. I say, okay, no problem. I go come. She go fit see me, go say, ah, sister, you still come this night? Sometimes midnight night, they go take, they escort me. They enter bus. No two. Midnight. And I go go work the next day. Ask the husband, call this. You go, if they tell my sister, you say, this your sister too nice. You go say, this your sister too nice. Very, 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 there's this sister like this. This your sister nice, oh. She dey talk am for Osagwe present. Because they have never begged me for something I refuse, except I no get. They have never begged me for anything. The man never begged me. Now if I send the man something, even when I no reach abroad, if I call the man, he go say, "Mama," he go greet me. You know why? Na wetin I do for am when he needed me most. The man fit see this video. If I call am, he go greet me, "Mama, mama, you too much." Really gboza, gboza. He go dey hail me. You know why? Because of my good heart. Oh, he go say, "Mama, I miss you. Oh. Mama, I miss you. Oh, I miss you." When I wan comot, I no tell them. Think say dem know the colleagues go for say, "Mama, no go na. Mama, you wan leave us here." I tell una no. Because I know say e go hurt them. But you, wetin you fit do? Colleagues, if I lie for your head, come swear for me. Colleagues, if I lie for your head, our last boss, well, husband, come swear for me. Have I ever maltreat you and your wife? Have I ever used bad words for your wife or for you? No. I cover their shame. Even when your husband get problem, na me come dey cover am. I dey run up and down for road. He born after the pack finish, I go dey sleep for there. When he born his second pikin, na so. Come here, come dey talk nonsense. Rubbish. No, him first pikin. Na him first pikin don born before I come. He never born him daughter. Na him first pikin, that is the son, only the boy. I be say I don reach abroad before he born him daughter. Nonsense. Now you gotta come out. Elder sister. Who see you now, they think say you love them. You not supposed to be elder sister. Umakeke. Wetin me talk so? If lucky say na let me come use the children take swear. Nonsense. You wey know only your own. With all those yeye bastard pikin wey you born. Wa tu, wa shawo kobo kobo. You dey for jara na fuck you dey fuck up and down for there. You wey dey use pizza take dey fuck. Wa tu. Before you talk to me, go bring your pay slips. When your sister born first pikin, where were you? Where were you? Shameless pizza, pizza. Pizza, pizza, shameless woman. Please go and remove that your eyelash. Go and remove your eyelash. The day when they say they arrest your brother for Adeyeye police station, for GRA, it was on Christmas Day. I will not say I forget. On Christmas Day, they all call Osagwe. They say, "Don't arrest your brother." Oh. Now, so I tell leave food when I dey see me on top of bike. See me on top bike. For which police station? Adeyeye police station. For GRA. That day before I fit see her, I stay more than 6 hours. They dey use me dey play, play up and down. But when the DPO come, they pro. Pizza, pizza, wey no get shame. Wetin you fit do? Later, later, now your papa and our last born sister, our last born husband, come take come. Because come finally bail am. Come ask. Is how I take put effort. So that the man, the woman, one time, he say, "Now your pikin." Now I tell her, say, "Na my only brother." Why you dey ask me whether na my pikin? Na my only brother. He say, "You ask whether na my pikin," because the way me take dey do. So that the woman wan tell me when they put the matter for her hand. He say, "The way me take dey do so, me dey spoil am." Na wetin the woman tell me wey dey front of counter. He say, "Me suppose to dey call here once in 3 days or 4 days. Me go dey call two to three times a day. Wetin me dey find?" Now say, "Ija, e concern you." He say, "Person suppose to dey eat one a day, or if na half bread make you chop, so that you go learn the lesson." Me dey carry fried rice, swallow. Me dey carry jollof rice, pack meat, full inside. Say wetin happen? Now ask am say, "Na your money I take buy am." Now I tell am say, "Make come eat am here." Abeg, make I no spoil the food, make I no comot the meat. Because the meat entered their eye. Lucky I lie. When you dey inside police, hungry beat you. When you come outside, when I say, "They must bring you come outside, make I see you." They say, "Lie, lie, oh," they no go now say, "Una lie, oh." Abi una do am something, abi una kpai enemy. Una lie, oh. Una go bring am once, my brother. Abi you no see me that day? When they come bring you come outside. When they come bring you come outside, when you see me, we go say, "Oh, sister, sister," Olumu, when him say, "No problem, you come outside." They say that they carry out, they go prison, I say, "Una lie, oh." Why mwere they can? Lucky if I lie, come talk. That time you dey with your useless Igbo man, they fuck. Me, I dey struggle up and down. They say they wan carry the matter go court. Say must go prison. I say na lie. Awa. Lucky come dey cry. Sister, abeg, make sure say you comot. Now I say, "I want to see the DPO for here. I want see the oga here." They say, "Lie, lie, oh." So lucky as I dey come, the oga don come. I deceive the oga. I remove my brother comot with the help of DPO and everything. Lawyer wey we carry, lawyer no fit do anything. Na me use my power take remove my brother with small money. Lawyer no fit do anything. Yala, no be me, your papa and our last born. No be we finally carry you go house that day. We come say, okay, see where you go stay so that make problem no dey, so that make wahala no dey. Allah, you no dey see me for police. I abandon you there. I leave you there. So wey come dey, you wey come dey talk. Give me love and light, my people. Useless elder sister wey come dey talk. What to? They make who plan evil against me? Except my mama sleep. I saw our mama no sleep. If your parent wa wa no win baby. Because the monosia joto or tenodio no hua Almighty Betufele. Almighty Betufele. And that sister wey mama ti say he need pikin for, you no fit do anything. Na only you, you know. When they drag this useless elder sister comot for house, na my house e come stay. No be take see light wey take enter Libya. You suppose the day break, you go dey thank me, you go dey praise me, you go dey happy, you go dey rejoice, or you go dey thank me like your God, because na my light shine reach your own. The moment you come to my house, that is where this useless Igbo man, after I take you out, you know anything, you local champion. Now, if I first go Libya, they take the guesses. I no first go Libya, but I get brain. Because I don waka pass Benin. I dey go Lagos. Wazara. Nonsense human being. Common sense, no get. This wicked elder sister, share this video, give me love, my people, give me love. She comot. She think say, when I leave my baby father, I no go see where I stay. E don tey wey God dey surprise me. Give me love and like, share the video, my people. Give me love, share the video, guys. E don tey wey God dey bless me. This pizza, pizza, wey call herself elder sister. When I leave my baby father, when I say I no dey do again, I no fit go kpai. I wan dey my day. I come come Benin. As I come Benin, me I come stay for house wey Sarah rent for the flat wey Sarah rent for them. For inside, if you dey go Temple, who know Tony D Junction? Na inside Tony D. As I come finish, she say she no go gree make I stay here o. She say she no go gree make I stay with am o. She say lie lie o. Sarah no gree pay for house again o. Wetin dey dey wan go rent one room o. She no go gree make me follow her go there o. My people, finally, finally, she come do o. Before she pack comot for house wey Sarah be rent. I'm a daughter of grace. Thank you. If I like, make come use the pikin take swear. All those women I dey talk, when I dey mention all of their name, make dem come swear if I lie. If she say she no go gree, as I go dey think say, oh, I don leave my baby father, where I go come stay? Where I go come stay? Elder pizza, pizza, elder sister wey no know herself. She say she no go let me stay there o. If na bush, if I wan go back to my baby father, make I go back. I say no, I don go back to my vomit. As I dey go, now I jam one man. He dey call me, dey call me. I be no wan answer. Sometimes God dey do something o. When I listen, he dey call me, dey call me. Na man. The thickness dey my head. I be no wan answer. Now my man say, "Make I answer." I say, "How you dey? How body?" I dey sad. I no dey happy. Now the brother come say, "Ah, you are not happy. What is it?" Now I say, "Get wetin dey disturb me." Now I say, "Okay, I fit follow am, make we go bar." Now I say, "Yes." Now we come go. As I reach, he say, "Ah," say, "You are a very fine, pretty lady." Say, "But you are," he say, "You dey take something." Now I say, "Yes." I no hide am. Now I tell am say, "See wetin I dey pass through. I no leave my baby father. Our person na come me for Benin now. He say no go gree make I stay house." He say, "Who?" Na my family member. Na say yes, na my sister o. Ha, she touch ma. Now as I dey, I no even know where to sleep because he say no go let me stay the house. So I no get friend. I never know anybody. Then the brother say, really? I say, your blood sister? I say, yes. Say, really? Is that me really? Dey lie? I say, I no dey lie. They say, he say, okay, now this one no fuck, nothing, nothing, no. When I say, I go take dey do something. He say, now, what if I say, make you go find house? This one that they talk, me, I no get wetin they call 50 naira for pocket. He say, what if I say, make you go find house? Now, you go fit see house. I say, see house. Because I no get money. If I come see house now, I no get money to pay. He say he go pay. He say he go pay. I say, really, you go pay? I go think say na lie. Now I say, but to even find, e dey difficult. He say, make I find agent. He go give agent money. Na so we take come outside for Ramat, for Agbo Park, now I see agent. Now I collect number, now I call am. Agent say, yes, I dey. Now he take direct me go one house, teacher's house. For inside Ogbeso. As I reach there, the house really dey vacant. Now the man say, I like the house. Now I say, yes, I like am. I go dey fear, abi wan use me play. The man don already show me the house. It's okay, no problem. In the evening, I dey come. I come pay. I think say na lie. This one now, she no care whether I go stay, I no go stay. Na so the man take come. Really, see, I come come. Now come go the house. He say, the house, I like am. I say, yes, I like am. Na so the man take bring money come out for pocket. He pay 6 months house rent for me. I open mouth, my mouth no close. I lay down. This one, this man never see my pattern. I swear to God who made me. He say he wan do am for me. He say I be nice person. I don't know how he tell me. He say you feel for me. He say why e be say nice person dey always dey pass through stress. Sometimes even dey find help, they dey neglect am. The man come dey talk like person wey dey see vision, like, I come just dey shock. When he pay the money finish, I was still like, who dey dream? As he pay am finish, I no get phone, I no get anything except only my clothes. The man still count 10,000 for me that time. Many years back when I dey talk so, he say, go, you go buy some things first. He say, more things, I come give you money. I want make you decorate this house. Eh. Now I go buy curtain, blue curtain. I go buy carpet. I go buy pet. I go do everything. I go buy the next, buy everything. Buy fan. Go buy some things. Buy stove. Buy pot. Buy different things. Go pack am, come buy small phone wey no too big. That time, 10,000 big na. Na so I go tell them. Do you know that wicked sister no ask where I dey? Na my brother, na he come here say, eh, you don see house? Na here you come, na here I come dey o. Na that one come, come, she say, eh, how come? God really do wonder o. He come shock them. Na there, my brother come go tell am say, she don get house o. She say na lie, how they give me house, whether me get money to rent house. Pizza, pizza, you don't tell me God dey surprise me like say tomorrow day. E shock pizza, pizza wey come accept my elder sister. Say, eh, now my brother say, he reach the house, me really dey there. He know that man teacher. If me no pay money, teacher no go give me house. They pay, he really pay. My brother was so wonder, say, thank God, thank God, thank God, thank God. My brother called the thank God. Did you know that he never reach 1 month? Now they drive elder sister for house when she say no go gree make I follow her go. He never reach 1 month. I said 3 weeks after me don get my own house. He never reach 3 weeks. They pursue her for house when he dey, for one room when he go. Say the owner of house don come for abroad. He wan demolish the house, say his family chop him money. One Agbo family. Say he no go gree anybody. All tenants make they pack their things comot. Now, now, Sister no get money to go rent another house. You dey kolo. Sister no get money to go do wetin? To go rent another house because quick notice no comot. E go demolish the house, all the property go waste. Now, now, what to do? Me your dey outside, my phone your ring. Bah! If I like pizza, pizza, come use your children, take swear. Now she call me. Eh? Now I carry phone. Hello. He say, "My sister, my sister, where you dey now?" Now I say, "I be go Agbapa, go buy something." Wetin happen? I fit see you now, I fit see you now. My people call the wrong house. Now I say yes. As I call house, now she come. No. As I don call house, he don tell me say he go pack his load come. I say no problem. As I don dey house, now he carry luggage put for head. If I lie, come use your pikin head take swear. Hot afternoon, around 2, he carry big luggage well because he load don already dey outside. Her load don already dey outside. Now then, my people, hey, he come carry the load come because our house get gate for outside. Gate dey. Luck wan run against her that day. My landlord yo dey around. Dem dey call my landlord Tisha. He yo dey around. He yo see say person yo carry luggage for head. And the man very wicked. Dem no dey hold am money. Na, I never hold that man money one day before I comot for there. And he dey give me respect. So my people, landlord yo say make you follow backyard. You see say person yo carry luggage for head. He dey carry dey enter him compound. Na so landlord shout. He say make he return the luggage back. He say make he return the luggage back. He say, "You rent house for here? Come swear whether no be question when he ask you." Get Ekia, pizza, pizza. He say, make, he say whether you rent house for here, where you dey carry luggage dey go. She come dey explain say, na my sister inside through window, I come dey hear their conversation. Na so I take come outside. You know why I thought they too good for you? You wey talk more. I no lele wetin she do me oh. When me no get house to stay, where to hide myself to even sleep oh. I come begin join her dey beg my landlord. Landlord, I beg. Landlord, I beg. E no go take 1 week, 2 weeks, e go comot. Landlord say one day e no go gree. He say na because me no dey hold am, na make e dey respect me. I no wetin talk for your presence. He say this say me your dey hold am. He go say make me your dey pack my load, make me dey comot. Or he go return my money give me. Now I say, "Landlord, no return money." Now so no problem. Now I come tell am say, "Wetin dey there? Carry am go back." Now so me and she come take carry the luggage go back. As we carry am go back, if I dey like, Kate, come use your head take swear on Utugu. This one na bongo. As we dey go now, tell am say, "My senior sister. Na you be junior sister, my junior sister, 'cause na me be senior. Wetin I don do, na me don do senior something reach for this family." Now say, "My junior sister, no worry. You no go stay outside, you hear?" She don dey cry. Oh, my belle come dey pepper me. See junior sister crying with heavy load. Now I come help her dey drop the luggage. Dey go, I come tell am say, "No worry. If night reach, I go help you use my head take carry all your load enter my house." That time my landlord no go know. Get pizza, pizza. No be wetin I do. My sister, as 12 year knack, now I call her now say, "Oya, you don dey carry the load put for road." Now I say, "Wetin dey there wey go take quick?" Because that man na devilish person. Person see us now, dem fit go tell am, if he come back, you dey put am for halfway. Me go dey carry am from there. Na so I take use all my head take carry this useless junior sister load enter my house. Go reach foam, everything, rubber. Inside my house come full. 'Cause me first still get property, one room when I be still dey. Because of elder sister, I no bold dey open window again. Because if my landlord see me, oh, he go throw away my load for outside. That man, wicked man. He go return my money. And me, na where I wan come go. You no dey see house like that. Na so I come because of her, na inside house we for come dey cook. That time, me, she, and our last born. Three of us come dey stay one room. Ask her if she wan baff, na night she take dey baff. I come tell her say, "Abeg, Make no come drive you o. If you wan baff, dey use go dey baff for night. Make even people wey dey there no even go tell am. If you dey talk, go dey talk small small. If you come do, you go baff. I say sometimes your dress comot, be like say you come greet me, so that make neighbor wey dey opposite me no go tell am say na here you dey stay. If day don dark, oh yeah, e go enter. Na so we take stay o, till I come carry this idiot waka wey one woman dem dey call Mama Beauty, abi wetin dem dey call one woman that time. Because say this one wey dey so, this no be ordinary eye. You need to waka for yourself. No be ordinary eye. When the woman see me that time, say I don born five, he say, "This one na lie. You your sister get five pikin. I no believe." She say, "Na true to get o. The boy, the children don dey grow." The woman say, "Eh, eh. I no believe." Eh, really? He fine o. Jesus. So the woman tell direct me. Aha. Direct her. This one that they talk so, she no get wetin they call 5 naira. She say money no dey, money no dey. I say, "Come, I get money." He say, "Ah, you get money?" I say, "I get money. Come, make we go where mama." I don forget this woman name. Where this woman direct us go. Then she say, "Hey, I get money." I say, "Yes." Now we take go. Then the woman come tell say, "We need to do sacrifice. We need to do this, we need to do that." Now we take do, we come sell some of the things. Sell some rubber, sell some, I say, because this house too many. Sell some. Now I come sell some. I no feel like. Now the money, now I come go take do the sacrifice. Come, I come see add small money for am. He come do everything they say make she do. Then he and the man don already dey talk. When I take carry am go Yebo house, the man and I come dey talk for night. Come dey do conversation. Eh? Yebo come say, "You need to do something o. If you no do something, your word go comot for him mind. You have to do something." Then, now we come take, I come help her. Wetin she go buy everything, na me and her stress for market, for Oregbeni market. Ramat Park, Oregbeni market, na me and her waka from morning till evening. Rain almost beat us reach house. For she to see light. After set her door, then he come comot. She suppose carry me follow body. When she comot, she say no, because my junior sister don get belle. She say no, no. That time my junior sister never get belle. She say no, she no fit carry me now. Say next time, he go carry me. Na so she take give me fake promises. Fake, fake promises. She no carry me. She no help me. Based on the prophecy wey, because na my own first come outside. Me, I be no wan look anything. I be no wan check anything. As the woman carry candle enter house, my light show, my picture show. Caretaker come swear. As my picture show, na the woman come outside. Na he do like this, do like this, do like this, because na, oh, hey. All you go dey wear white cloth. Na he do like that, na he ask am. Na he say, "Who be this?" Na he ask me. He say, "Who be this?" No, he come ask am. He say, "Who be this to you?" She say, "Me na his sister." Na the woman come ask me. Na he come ask am again. "The same mama, the same papa?" She say, "Yes." Na the woman ask me again. This one, the woman dey see something. He say, "Na the same mama, the same papa una be?" I say, "Yes." He say, "I dey sure?" I say, "Yes." He say, "Because wetin she wan talk, he no suppose talk am for person wey no be my relative." She come dey think say na bad thing the woman wan talk. When the woman talk, he say, "Me?" Say, "Oh." He say, "I no carry my juju reach." Say, "Wetin happen?" He say, "This one, ogo kpoko no go no, abere ota. Ogo kpoko ni she, owo na mi." Owo, wetin happen? I no wan talk everything here. Say, big woman, owo gena kpega. He no tell you. He no tell you. No too. No knowing that as the woman come finally talk wetin he wan talk, Finish. Kentucky Pizza Pizza was so sad. Now the woman talk say, "Oh, hey, me he, I be real juju of which I know. Oh, what hey, your way, but I know the kind my juju reach." He said, "I no gree." He said, "I dey neglect them." Now I say, "No be my fault o. Me, I no fit. I no understand." He said, "I need to do am o." He said, "No, no, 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 no." He said, "Too much." He said, "Eh, eh, eh." Now I say, "No problem, I don hear." Be after my own come out finish, before I own come outside, before the woman come tell her what to do. Since then, this idiot come get my bad belle, e come worst. Me, I don't know. And before the woman talk the thing, he ask her. He come for say he be better person. After then, she come comot, she no come carry me again. She come leave me her. How me go take better, they go see her. I come suffer, dey do my things. But no matter how, I no say they know how I go. Nothing I dey put on wey no dey go for me. When I dey Bogo, I no dey lack. So tey I open store. I no know, yes, I come dey sell for New Benin. For Adesuwa Street for New Benin. Come dey sell food. I resign by myself for fast food. You no hear am? Wa two. I no stress one day. When my bros come to come abroad, I no think am. As I sleep like this, when I talk say, "You are woman go wear boy." Oh, wa ma wuje me fene. Egba gbon ku wa. As I take to my bro, like be this. I sleep. It was on Saturday stroke Sunday. As I just sleep, I see say pot, because I call later two mwe, they call am for Benin say mwe ebowe kun soto. That is your juju. The woman say, "Lie, lie, I must do am. Make I do am." So me, I go buy so so thing. Me, I carry my juju nyash. He waste put for ground. He mwe kun soto. Say I must do am. I come do am. As I do am finish, that thing come still do him own. Come still do Isango and all that. So me no even talk of dreaming of going to this thing, because me see guest to I get where for dey see my daily food. As I sleep Saturday, so Sunday, as I sleep, my pot all dry. They come show me. They say my pot dry, yo. My pot don dry, make I go put water. I come dey dream, ah, my pot dry. Come like say fish wey dey inside my pot, they don dey weak. Ah, I say, "Jesus, Jesus, Jesus, Jesus." Na so I take get up. Very the morning. Na so I take go there. As I reach, I carry blue, white bucket, paint bucket. Now I go fetch water for tap. E full. Now I carry native chalk and salt. Now I pray for soap. Now I carry the water. Now I come put am for my pot. I come put for you. I come put for everybody you wey dey there. As I dey comot, now the mama say, "No, I no need to comot o." He say, "I get good news." He say, "Your leg, your carry you come the right time." He say, "No far go, 'cause I don't know if I wan comot." He say, "Wait, e get wetin I wan tell you." Na so she take tell me say, "Abroad dey o, you no go go." I say, "Abroad dey." He say the thing shock am o. He say na yesterday evening, na the abroad matter come. Say the person say he need person. This, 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 that. That's okay. Na so I go go. My journey for road, I no suffer. If you talk the fastest journey in desert, my dear, from Nigeria, we comot on Saturday from Nigeria. We reach, wetin they call am, Saba, on Wednesday. You look at how journey fast. On Wednesday, before I comot, I give my juju food. I carry big pepper, I buy am. I buy three dove. I go buy this, wetin they call this pumpkin leaf, that big one. In Amweke. I prepare my things very well. I no see disturb. They dey rape girls for road, they no see me o. You people, in fact, motor dey spoil. Motor wey me enter no spoil in a bit. E be like say, as we dey reach, motor dey come. As we dey reach, motor dey come. As we dey reach, motor dey come. I no spend 2 weeks for road. I reach Saba. No be Saba dem dey call that place. That's na Saba now. No be Saba dem dey call am. Where dem dey call am? Be like na na before Tripoli. Saturday, and I get to whether na, no be Saba dem dey call am. That place wey dem dey reach, where dem for go dey enter Tripoli. I reach there on Wednesday. Na lie, my journey was the fastest in all of us. My journey be like say dem dey fly me dey go. Just dey fly me dey go. I no suffer. So the girl wey me see for, wey we call reach Saba, I get one girl. When I dey, e good good for this life, eh? When we call reach Saba, when we wan enter go Tripoli, I come meet one girl dem dey call Lovett. Na Ishan girl. He say, "Mama, oh, my big mommy." That girl get two children. The time when I dey use wheelbarrow take dey sell food, that girl sometimes no go get money. And sometimes dey follow me dey buy food, go give the children go school. Sometimes go come meet me go say, "Mama, oh, I no get money, oh, your children dey hungry, oh." I say, "Oh, bring their flask." I go give her food. Do you know that 3 days, abi 4 days, we want to go to Tripoli? Now that girl, anything, "Mama, wetin you want chop?" His sister send that money. "Mama, wetin you want?" I say, "I don't." He say, "No, no, no." He say, "Mama, good wey you do for me. Good wey you do for me." The time we dey sell food for Rama, for Agbo Park there. I no forget. Do you know that that girl, he go buy this one, he go buy chicken, he go say, "Mama, I go buy am for you." Go say, "That time, you know where you for save me." He say, "You know where you for save me. No be one, no be two, no be three, no be four, no be five." He go even dey shame for himself. I say, "No, I be mama, oh." I say, "I be mother. No worry, take it." That one no go make me short. If I come dey hungry now, this time wey I see dey give my brother, I see dey give my family. Okay, my brother come, I no give am food. Or if my anybody come meet me, I no give am food. No worry. Go say, "Mama, sell for me. I no get money. I go pay." I say, "No worry." Go say, "Mama, no na. If I get money," I say, "No." I no say make you give me, leave am. That girl was so happy. When the girl dey hug me, people come dey look me. Where you for know? Where you for know? Where you for know? The girl respect me. Just that no be the same time we come take enter Tripoli. Their own trip was different. The whole trip was different. I no stress for road. Allah. My people, when I come dey Libya, when I come hear story, share this video, give me love. When I come reach Tripoli, where dem for dey cross, I no see anybody, 'cause this useless one. Even money to eat, na manage. We no dey see food, but I dey bear am. I dey pray to God. Only once na this useless elder sister come. Even the Serekia, none of them say, "Oh, my sister, oh, you even try, they even try for you. Take 1 dinar, take buy food." They were angry. They no give me shishi. I no still worry. The day when we wan still cross, enter Italy, we enter sea, sea calm. This useless Kate come go dey call my Iyebo, that is the woman wey help me, say where we don reach, we wan cross. Now I come tell you, because now we be sister. Come tell am say maybe tomorrow or next tomorrow we go cross. Not knowing that this guy dey vex. So now, when e come reach, they no call me o, and I no worry. The day wey we dey cross, sea was so calm. As sea calm, nothing happen o. Did you know that our boat capsize? They be wan kpai me for inside water. Me wey be river pikin. Oh shit, na me for first dey swim. Make a whoever be eze ne gbe ma oho. Me. Everybody, we were 120, now be 130. About 100 people die. They kpai. My dear, no kpai o. Now, as the boat don dey sink, milk wey dey with me, biscuit wey dey with me, hair tie wey I take tie hair. Now I carry am. Now I tell the sea. This one wey I dey talk so, water dey here. Because I hold everything for hand. Water don dey my chest. Now I carry the biscuit, now I carry the milk. Now I turn am for water. Now I say, "See, this sea no fit kill me o." Now I say, even if everybody kpai finish, now I say, I go dey on top, I go dey, I go still dey inside this, but I go hold this rope. I go see rescue. Now I carry this biscuit, now I break, break, and now I scatter am for sea. If I lie, make this sun ask me for hot sun. Now I say, devil, enemy, we lie. Now I carry my hair tie. Now I throw am for sea. Now I carry the milk. Now I turn am for sea. This one, people dey cry, people dey kpai. I no get fear. Now I say, this thing no fit kpai me. Now I say, I no fit kpai for sea now. As I pray that prayer finish, e no reach 5 minutes. Rescue face us. Rescue wey we no expect say e go come. See your sea rescue. Rescue wey dey come. Gbig, gbig, gbig. Na so they take face us. Ah, na me first enter the first boat. As I shout, I dress. They come draw me because I wear jalabia. They come draw me inside. We were the first. I was the among first people because people don too die. I was the among first people when they enter ship. They were tying red head, red, red in our hands. Red here, red here. Danger. Wetin I say make my God do for me, wey no do for me. They almost still say they fit kpai me for sea. Na lie o. Na we still first. Pope come welcome us. Pope for Italy. He come welcome our boat because Italian news carry am. 2015 July, abi June. I think something July. Pope come wait for us because two sisters die. The girl wey follow me kpai. Pregnant woman kpai. Pregnant woman kpai. Two sisters kpai. Boys kpai. Girls kpai. Mother kpai. The kpai was too much. The pikin, the Ghana man, when his wife get belle when he kpai, he get pikin. I was the lady wey come help am. See, dey hold the pikin, make the pikin no sick because him mama don already dey under water. Na so come take raise am. Make the pikin no kpai. This one make dey save my life. And you see, they save the small pikin. Like the pikin no kpai o. Mama go. Nothing do am. But the mama come kpai. 'Cause pregnant, the fear, many people no fit get up. They go dey manage because the boat don already sink. Me, I no sit down. I stand, I hold the rope. I come say, "Oya, make una hold rope." People wey no fit kpai for inside that boat. Na my courage. Tell me they no kpai. I say, "Oya, make una hold this rope." Because where that rope dey, the lapa lapa no fit sink for inside water. Na inside, na im sink. So, who come fit get up? People no fit get up. They come dey manage, they come dey wait, come go back, water come enter. Wetin I say make my God do, no do. They be wan kpai me for inside water. Nothing do me. As Pope come, he come welcome all of us. Dem dey check us, dem dey check us 100 times. Na we first come out for ship for Italy, for whether na Lampedusa, where dem dey call am. No be Lampedusa. Na we first come out for ship. When we come, they video us, dem dey check us. Oh, oh, oh. They no use us take play. They quickly carry us because na we dey first move comot. One with red head, red, red for hand. Na we dey first carry comot. Go dey check our body, dey treat us. Come on, us. But God saved my life. God saved my life. Dem be think say I don kpai. Dem be think say I don kpai. Me die. Me wey do sacrifice.